Ngelixesha lisaqhuba iphulo elichasene nokuxhatshazwa kwamanina nabantwana, Ugwetywe ubomi izihlandlo ezilishumi elinesithathu entolongweni kunye neminyaka ebalelwa ku-185, uSibusiso Ndlovu kumatyala i-54 obundlobongela. UNdlovu wafunyaniswa enetyala kwiveki ephelileyo yinkundla ephakamileyo yasePalmridge kumatyala anobuzaza naquka ukubulala, ukuxhwila kunye nokudlwengula kwingingqi yeMpumalanga neNtshona Randi kwiphondo laseGauteng phakathi konyaka ka-2015 no-2016. The whole evidence placed before me, this gentleman is a danger to the society. Umthetho uyidlalile indima yawo ngethuba isigwebo esiqatha ngakuSibusiso Ndlovu kumatyala okudlwengula nokubulala, elinye lamaxhoba akhe lalineminyaka elishumi elinesibini nelingenakudizwa ngegama, walidlwengulela phambi kwabazali balo. Ngijabulile mara kuno-but because khona lo munye obehamba naye yena akakabanjwa. Ngendlela umthetho osebenze ngayo ngithimba ngendlela babambisene ngalo ngihappy. Nolubabalo mangaliso yena nowayimvume esakhasayo wamdlwengula wambulala ngonyaka ka-2015, mama wakhe wanelisekile sisigwebo. Ndivuya kakhulu kuba ke ekugqibeleni kude wafumaneka umuntu obolela umntanam. Abahlali nabo bathi baxolile. Sifila ukuthi justice yenzekile kodwa asonwabanga ncam ngoba igovernment yethu sifila ukuthi kwezinye indawo iyasifeyila. Emva kokuyiswa kwesigwebo sakhe, uNdlovu akabonakalisanga kuzisola nanjengoko wamisa uphawu lompu ngethuba esiya kufakwa esiseleni. The increasing levels of gender-based violence committed against women and children really calls for a tougher stance. It is also an indictment of the kind of society we live in as South Africans. UNdlovu uza kufaka isicelo sokubhena ngakwisigwebo sakhe ngoJanuwari.